Eline makine alan herkese ekspertiz. Haklılar mı? Gerçekten haklılık payı var ama bu benim için geçerli değil. Çünkü bu benim 13. sene. 13 yılda binlerce insana ekspertiz raporu düzenledim. Rapor verdim. Çok şükür de kimseyi de mağdur etmedik. Dolayısıyla ben o eline makine alıp da ekspertize başlayanlardan değilim. Herhangi bir arabayla ilgili bir konuda mesela ikileme düşürdüğü zaman ben şunu soruyorum. Diyorum ki kaç yaşındasın kardeşim? Abi diyor 25 yaşındayım. 13 sene önce ne yapıyordun diyor. Abi 12 yaşındaydım, ortaokula gidiyorum. Ben diyorum 12 sene önce, 13 sene önce burada ekspertiz yapıyorum diyor. Yani biz artık bu işte belli bir tecrübe noktasına geldik arkadaşlar. Eline makine alanlardan değiliz.